Asibabingelele bonke abangcwele ngegama lenkosi uJesu. Amen. Siyabonga kakhulu enkosini. Ngiyacela sifunze livi lenkosi 1 Corinthians chapter number 12 verse 1 to verse number 7. Lo munye asifunzele chapter number 2 ka Acts verse 1 and verse number 2. 12, verse 1 to 7. Now, dear brothers and sisters, regarding your question about the special abilities the Spirit gives us, I do not want you to misunderstand this. You know that when you were still pagans, you led astray and swept along in worshiping speechless idols. So I want you to know that no one speaking by the Spirit of God will curse Jesus. And no one can say Jesus is Lord except by the Holy Spirit. There are different kinds of spiritual gifts, but the same Spirit is the source of them all. There are different kinds of service, but we serve the same Lord. God works in different ways, but it is the same God who does the work in all of us. A spiritual gift is given to each of us so we can help each other. Amen. Baba wethu namandla onke, livi lakho leli Nkosi ngilo lelisiqondzisa endleleni lobhalako uthi lisibane tinyaweni tethu, khuluma ngalo Nkosi siphile. In Jesus' name we pray, amen. Verse number 1 and 2, chapter number 2, wa Acts. When the day of Pentecost came, they were all together in one place. Suddenly a sound like the blowing of a violent wind came from heaven and filled the whole house where they were sitting. Praise the Lord. Glory to Jesus. Lebe bakhona last week sithe sisenda introduction yema gifts ebandleni. Praise the Lord. Sathi ke uma kutawusebenta tipho tika moya ebandleni kuna 2 foundation stones lekumele simake sure kwekuthi akhona ayasebenta ebandleni. Praise the Lord. Na sitawukhuluma ngetiphiwo tika moya oyingcwele asikwati kufika kuto singakaqali kuqala eluthandweni. Praise the Lord. Kuhle kwekuthi libandla malikhonda likhonde litsandzana. Ayinikhona kodwa bazalwane. Kunengi lokuvimba kusebenta kwaNkulunkulu lokunye kwako kukhonda kwebantu labanemagqubu lomunye nalomunye. Ayinikhona enkonzweni. Bambani bazalwane, na libandla liqalwe number 2 ku-unity. Nikhona enkonzweni. Na libandla lisungulwa umsunguli walo longumoya oyingcwele ngaJesu uliqale ku-unity. And uma libandla litawuqhubeka liphile alikwati kuphila ngaphandle kwe-unity. Nikhona yini lapha kamagugu. Glory to Jesus. Kuze ngisheshe ngivale, ake sikhulukhulume ngeunity. Siqale ngalo verse number 7. Lapha ku chapter number 12, 1 Corinthians.
each of us so we can help each other. Letipho njengoba kumele thine sihlale siku-unity nje tikhonela kwekuthi lona nkulunkulu lamgobile wamnika Sipho angashayini yena. Kodwa ngale Sipho libandla lonke lisitakale na uniketwe igift unikelwe libandla. Angisonzasonzele. Nasikhuluma ngetiphiwo tikamoya, sikhuluma ngama spiritual weapons of the church. Sikhuluma ngama guns akomoya, ngito lesinqoba ngato libandla mali operator kuma gifts of the spirit. Ngalamanye amagama lisuke liphese timbayimbayi tasezulwini. Hallelujah. Sitawungena kuto but siyandlalela nje. Nathi tawusebenta Tipho. Luthando ne-unity akube khona ebandleni. La kulela mi kulo chapter number 2. When the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord. Babe munye. Hallelujah. Na ikhona into lesifuna kuyibona lapha kaMagugu kubita sibe munye njengelebandla. Hallelujah. Bamba uma uNkulunkulu amisa libandla emqondweni wakhe bekamisa umtimba munye nothi kulo wehlukahlukene. Njengoba silapha nje ubheke kwekuthi lo munye usandla, lo munye ulinyawo, lo munye uyimpumulo, but sonke sibelonga emtimbeni munye. Asikwati ke kuba semtimbeni munye siphinze singevani. But sisemtimbeni kodwa asivani. Ungambuka makhelwane sibitelwe ku-unity makhelwane. Njengoba silapha nje sibitelwe kwekuthi sibe munye. Bamba lona lo sitelwe hallelujah indodza endi yasitala hallelujah nge-unity iku-unity. Uyabona lapha makubalwa kuthiwa number 1 ake siqhubeke ngale ku 1 Corinthians just ngifuna sibalele into leti 3 nje singakafiki kuleli verse lami. There are different kinds of spiritual gifts, but the same Spirit is the source of them all. Bamba noma tingabalwa tibe nganani but isource umoya oyingcwele. Ayine khona kodwa enkonzweni. Nathi tawusebenta ti-generator hallelujah tifakwe ti-endoswe ngumoya oyingcwele letipho. Akunenzaba tingakanani but tisentshetwa ngumoya oyingcwele. Number 1. Yebo ma. There are different kinds of service, but we serve the same Lord. Bambake bese kuba khona ama-ministries. Kube khona tinkonzo, letinkonzo nato tivele eNkhosini yinye. Yebo ma. God works in different ways, but it is the same God who does the work in all of us. Bese uNkulunkulu uyeva lapha uma kuqalwa nje kutawukhulunywa ngema-gifts kukhulunywa ngeTrinity. Kukhulunywa ngeButhathu. Amen. Nalibandla litawuflow hallelujah. La kuletipho kumele libuyele kwi-unity. Ngoba letipho tivela kwi-unity. Asifunze ke la kuMark. Forgive him.
so that your Father in heaven may forgive you. Bambani bazalwane. Akusisithi kusikhanza sisemthandazweni. Kodwa singakaxolelani. Awunikhona. Uke wawathela emanti emhlane welidada. Lidada alinankinga uyalifaka emandini naliphuma lalithinsitha nje libuyele libe dry ngathi alikaze libe semandini. Banjalo bazalwane labathandaza banemaqhubu lomunye nalomunye. Na sitawuphuma la kungaphunywa khona njengelibandla asixolelane tono tethu. Asixolelane tiphambeko tethu singathandazi sente ngathi tinto ti right kanzi timoshakele nanime nithandaza khumbulani kuxolelana emaphutha enu. Awutshela makhelwane sengafika ezulwini makhelwane. As long siseselamhlabeni sitawunyathelana. Nangabe kwendekile sanyathelana phela asibonakalise lokuthi sinyathelene. Usho uthi ngunyathele nguhambise kabi. Mayoyo. Silungiselela siphayiva kwekuthi indoda umoya ingcwele ithathe over kuleli bandla ngoba kufuna nasihlangana. Haleluya. Sihlangana lapha babe khona labanemehlo akamoya. Ngoba sikhonda nema devil worshippers nje kuthule asina umoya wekudisena. Kani mase sifikile emandleni kamoya ingcwele ibandla lehlelwa ngemandla phakathi ebandleni bakhona labatawuba haleluya netiphiwo dokubahlola bomoya. Sivuma yonke into manje ngoba kumnyama. Uma libandla litawufika lapho number 1 akuxolelwane. Funza mama. If you do not forgive others, your Father in heaven will not forgive the wrongs you have done. Uyabona ke ukuthi ingoti lenkulu kwekuthi umkhonde uNkulunkulu kodwa umkhonde wena liqobo lwakho ube ungakaxolelwa. Yini lenda ungaxolelwa nguwe loqala ekuqala wehluleka ukuxolela lomunye. Bamba nalithi umxolele ngalamanye amagama lithi ukonile but wena umxolele. Umxolele akonile. Ayisanibona kozweni. Asixolelane. Kulo Monday ngitotsi na unento ngakulomunye ilungisi. Ikhona into inkosi lefuna kuyenda kule local church. Ayikwati kuyenda sihlangene ngetulu ngaphasi sehlukene. Ngoba longena ngalomnyanga sikhanza sihleli kanje ucabanga ukuthi siyevana. Kana siphuma la. Ngiloyo naloyo utiphilela ngendlela yakhe utihambela ngendlela yakhe akanamsebenzi nalomunye. Kanti njengoba silapha nje siyifamily singumndeni. Njengemndeni haleluya nangabe kwendekile bhozo wathinzeka kuthinzeke inhloko kuqala sandla sifune kuyobamba ngoba bhozo uthinzekile silibandla lelinjani thine lesehlulekako kuvelana
nalabanye bahlobo bethu lesinabo silunge nje masenkonzweni kuphelile. Ikhona lenye into lekhulunywe ngumshumayeli lapha yana uthi lenye ingoti lesinayo njengoba silapha nje aSatani. Amen. Wathi wasonzela wathi okay noma ke siyatana siyathi ukuthi lona ngimake vilakati kodwa asimati kwekuthi aze abe ngimake vilakati nje bekangilabani. Sihleli lapha siyakhonda aSatani. Nabafika baleka Dlamini bambita ngeligama make vilakati nangesibongo sakhe sale sithi haya sinayo umvulo njalo aSatani sikhonda. Asicolelane angibuyele lapho asiqolelane tiphambeko tethu. Funa sithandaze sonke naloyo athi Nkosi ngiside. Kungabi ngimi lovimbela ku-operator kwemandla kaMoya Ngcwele ebandleni. Qala ngami Nkosi sita mina. Ngoba kuyendeka bazalwane. Kwekuthi tife ngamvuyinye. Hallelujah. Uke Israeli wanqoba wathi nakathi uyanqoba lenye indoda yathatha into bekungakamele itithathe yatifaka endlini yayo. LiBhayibheli lithi bathi bayaphuma baya empini behlulwa nje sivele singabonakali kwekuthi singabehlula. Wahamba wayawuthandaza lo mzalwana buta kwekuthi sehluleke kanjani. Uthi uNkulunkulu no ema-Israyeli onile athathe letinye tinto bekumele tibhujiswe atifake netinto tawo ngenxa yaloko ngeke aphumelele nakabhekana nema-enemies awo. Bamba akusilo libandla lonke kwakungumuntu munye. Nakungakalungisi munye uyalidileya libandla afune kwehla Moya Ingcwele nakathi uyehla abone kungalungi noma kungevani kwebazalwane. Sisite Jesu. Sithandazele unity kuleli bandla.